Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berkat taufik Allah, pada pagi yang sangat mulia ini, pagi Jumaat, kita dapat lagi menekuni satu lagi nama Allah yang cukup popular dan familiar, yaitu nama Allah Al-Azim. Nama Allah Al-Azim, yang Maha Agung. Allah yang Maha Agung. Okey, kita terus saja kepada pembahasan. Pertama-tama sekali, bila menyebut nama Allah, kita mesti bawakan dalil. Apakah dari Al-Quran atau hadis Nabi? Sebab nama Allah adalah tauqifiyah. Terhenti dengan apa yang Allah sebut dalam Al-Quran atau apa yang disebut oleh Nabi dalam hadisnya yang sahih. Rujukan kita, referensi kita dalam menentukan itu nama Allah dari Al-Asma'ul Husna, ada dua saja rujukan kita, Quran dan Sunnah Nabi. Dengan kata lain, nama-nama Allah tidak boleh kita rekayasa. Kata orang Indonesia, tidak boleh kita reka-reka, tidak boleh kita cipta baru. Tak boleh. Itu sebabnya pertama-tama pembahasan nama Allah mesti kita bahas dulu dalilnya. Nah, dalam hal ini nama Allah Al-Azim sangat banyak disebut dalam Al-Quran. Antara lain, di dalam ayat yang sangat istimewa sehingga dipanggil dengan penghulu semua ayat, yaitu Ayatul Kursi. Ayatul Kursi diakhiri dengan Al-Azim. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Dan Allah tidak merasa berat memelihara kedua-duanya. Yaitu, bagi Allah tidak berat untuk memelihara langit dan bumi. Dan Allah Maha Tinggi lagi Maha Besar. Diterjemahkan juga Al-Azim dengan Maha Besar atau yang Maha Agung. Kalau kita imbas balik pelajaran kita yang lalu, kursinya, kursi Allah, seluas langit dan bumi. Apa makna kursi? Di sini berbeza antara salaf dengan selain salaf. Sebagaimana semalam kita ada sebut, segala sifat Allah, artikan ia secara hakiki. Kalau Allah kata wajah, memang wajah. Kalau Allah kata tangannya, memang tangannya. Begitu juga kalau Allah kata kursinya,
Katakan saja kursinya. Dengan syarat, jangan tanya bagaimana tangan Allah. Apalagi Nabi Muhammad SAW pernah menyebut, kedua-dua tangan Allah adalah kanan. Lagi pening kepala kita, tidak fikir. Macam mana ya? Macam mana itu tak boleh. Wajah Allah. Percaya saja Allah ada wajah. Jangan tanya macam mana wajahnya. Begitu juga kursi Allah. Yakini saja Allah memiliki kursi. Jangan tanya bagaimana kursi Allah. Itu pandangan salafus saleh. Pandangan yang pernah disanjung oleh Nabi. Pandangan 3 kurun pertama. Okey, kita dah bahas bab ini. Makna al-azim. Perkataan al-azim menurut bahasa maknanya besar dan agung. Lawan perkataan lawannya lawan dari perkataan as-saghir. As-saghir maknanya kecil. Perkataan al-azim. Perkataan al-azmu. Maknanya al-kibru. Kebesaran. Al-azmu. Agung atau besar. Juga dengan membawa makna al-quwwah. Kekuatan. Ia adalah masdar atau kata asal dari perkataan al-azimu. Al-azmu. Atau al-azamatu. Maha besar, maha agung. Dan perkataan al-azimu merujuk kepada 2 makna. Al-azimu memiliki 2 makna. Yang pertama, azmul ajsam, besar pada jisim yang bersifat physically. Yang kedua, al-azimu membawa makna al-ulu, iaitu ketinggian, kekuasaan, kedudukan yang tinggi. Itu makna al-azimu. Sama ada besar atau tinggi. Perkataan tersebut digunakan untuk kedua-dua maksud di atas. Jadi Allah Subhanahu wa taala bila dikatakan azimu yang di dalamnya ada sifat al-azamatu atau al-azmu, dia membawa makna kedua-duanya. Allah itu maha besar. Kita tidak katakan Allah berjisim. Tapi dia merujuk kepada kebesaran demikian. Allah maha besar. Yang kedua, dengan makna ketinggian. Allah maha tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi dari Allah. Allah maha besar. Tidak ada yang lebih besar daripada Allah. Kita sendiri selalu menyebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah maha besar. Jangan bayangkan kebesaran Allah. Tapi yang pasti, kebesaran Allah melebihi dari segala-galanya. Ketinggian Allah melebihi dari segala-galanya. Ustaz buat contoh. Allah memiliki malaikat yang disebut dengan Hamalatul Arsh. Malaikat pengangkat arash. Jumlah malaikat itu pengangkat arash ada 8. Di atas arash Allah bersemayam. Nabi menggambarkan setiap satu dari malaikat Hamalatul Arsh dari telinganya ke ujung bahu 700 tahun perjalanan baru sampai ke hujung. Baru satu bahu. Dapat tak bayangkan betapa besarnya malaikat tersebut? Bukan satu pula,
perlu 8 untuk mengangkat arasy Allah yang di atasnya Allah bersemayam. Bayangkan bagaimana kebesaran Allah Azza wa Jalla yang berada di atas arasy-Nya, bersemayam di atas arasy-Nya. Macam mana gambaran arasy? Nabi ketika ditanya keluasan kursi Allah itu seluas langit dan bumi. Apa kata Nabi? Jika dibandingkan arasy Allah itu dengan kursi, tak ubahnya kamu campak satu batu kerikil, batu kecil sebesar ibu jari ke padang pasir. Kamu campak. Kerikil tersebut, batu sebesar ibu jari, itulah dia kursi Allah. Sedangkan arasy adalah bagaikan Sahara, padang pasir yang tidak nampak tepiannya. Bayangkan. Kursinya saja seluas langit dan bumi. Itu macam kerikil. Sedangkan Allah bersemayam di atas arasy. Jangan tanya macam mana. Kalau Allah dah sebut macam itu, Rasul sebut macam itu, percaya saja. Yang penting kita kena yakin. Allah besar melebihi segala-galanya. Allah tinggi melebihi segala-galanya. Jangan tanya macam mana. Itu salafus saleh. Kalau ingin menjadi orang yang selamat dan mendapat sanjungan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikuti salafus saleh. Biarlah orang tuduh macam mana pun, bagi kita salaf tetap number one. Sebab mereka yang dapat sanjungan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih. Perkataan tersebut digunakan untuk kedua-dua maksud di atas. Apakah kebesaran yang bersifat fizikal atau kebesaran yang bersifat maknawi, abstrak. Di antara contohnya kebesaran suatu kaum. Di antara contoh kebesaran suatu kaum, jika menunjukkan kebesaran kedudukannya dari kalangan mereka. Oh, dia itu orang besar. Tak semestinya badannya besar. Oh, dia itu memang besar badannya. Memang besar. Kebesaran di sisi Allah mencakupi kedua-duanya. Bukan saja dari sudut kedudukannya, dia maha besar, maha tinggi, mengatasi kebesaran dan ketinggian selain dia. Di antara contohnya kebesaran suatu kaum, jika menunjukkan kebesaran kedudukannya dari kalangan mereka. Di antaranya firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu laula nuzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim. Dan mereka berkata, mengapa Al-Quran ini tidak diturunkan kepada seorang pembesar dari salah satu dua negeri. Dua negeri di situ maksudnya Mekah dan Taif. Begitu kata ulama tafsir. Penjelasannya sedikit. Kaum musyrikin penyembah berhala di zaman Nabi mengingkari wahyu kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengingkari wahyu dan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena menurut fikiran mereka seseorang yang diutus sebagai rasul itu hendaklah seorang yang kaya lagi berpengaruh. Kaya lagi berpengaruh. Mengapa derajat kenabian itu kalau memang Muhammad itu nabi dan mendapat wahyu? Mengapa Allah tidak turunkan kepada pembesar-pembesar mereka? Mereka menilai dan memandang
Mereka sendiri ada pembesar yang kedudukannya tinggi, ada status. Siapa Nabi Muhammad? Siapa Muhammad? Itu untuk menjelaskan makna Al-Azim. Adapun Al-Azimu jika disandarkan kepada nama Allah, ini dia. Kata tadi Al-Azimu menurut bahasa lughatan secara etimologi. Tapi menurut istilah agama, bila Al-Azimu dikaitkan dengan nama Allah, maka ia mengandungi maksud Al-Jalalu, kebesaran, Al-Azamatu, keagungan, Asyarafu, kemuliaan, As-Su'udu, kekuasaan. Kesemua makna yang dikandung oleh nama Allah Al-Azimu ini mengandungi makna kesempurnaan yang tidak mampu difikirkan oleh akal tentang hakikatnya. Malahan mencakupi segala kesempurnaan secara mutlak. Dalam nama Allah Al-Azimu terkandung di dalamnya semua makna kesempurnaan yang terdapat di dalam semua sifat kesempurnaan. Itu maksudnya, sempurnanya Allah itu adalah mutlak. Bukan sebahagian sempurna, sebahagian tak sempurna. Itu di kalangan makhluk. Mungkin ada orang yang besar badannya, tapi dia pemotong rumput, penoreh getah. Ada orang yang sebagai presiden, atau dia seorang jenderal, tapi badannya rendah, tak begitu tinggi. Prajurit-prajuritnya, tentera-tentera di bawah dia, semuanya tinggi-tinggi badannya. Allah Subhanahu wa taala bila disebut Al-Azimu mencakupi segala-galanya. Itu maksudnya Al-Azamah di sisi Allah adalah mutlak, agung belaka. Dari sudut perbuatannya, dari sudut nama-namanya, sifat-sifatnya. Itu sebabnya tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat mendorong seseorang untuk beribadat hanya pada Allah, tidak yang lain. Yang disebut dengan tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat. Okey. Sekarang kita masuk bab baru, keagungan yang mutlak. Adapun maksud nama Allah Al-Azimu secara mutlak dan menyeluruh. Pertama sekali, Al-Azimu fi zatihi. Allah itu maha agung pada zatnya. Allah ada zat. Cuma kita tidak boleh fikir bagaimana zat Allah. Allah ada zat. Dan Allah juga ada nama. Dan Allah juga ada sifat. Macam mana zat Allah? Zat Allah maha agung. Itu namanya Al-Azimu fi zatihi. Dia tidak serupa dengan sesuatu apapun. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Laisa kamitslihi syai'. Allah tak serupa dengan apapun juga. Di antara keagungannya ialah bahawa semua langit yang 7 lapis, semua bumi yang juga 7 lapis terletak di tangannya, di tangan Ar-Rahman, Allah yang Maha Pengasih. Ia lebih kecil daripada biji sawi bagi Allah. Bagi kita besar, langit dan bumi. Tapi bagi Allah kecil. Sebagaimana pernah dikatakan oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan lain-lain sahabat sallallahu alaihi wasallam untuk menggambarkan betapa keagungan Allah Azza wa Jalla
dapat kita renung, fikirkan maksud ayat ini. Kita ulang sekali lagi ayatul kursi, sebahagian daripadanya atau bahagian akhir. Wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Dan Allah tidak merasa berat memelihara kedua-duanya, langit dan bumi. Dan Allah Maha Tinggi lagi Maha Besar. Al-Baqarah 255. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang sifat orang kafir. Apa kata Allah tentang mereka? Wa ma qadarullaha haqqa qadrih wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun biyaminih subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya. Padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat. Dan langit digulung dengan tangan kanannya. Maha suci Allah, Tuhan, Maha tinggi Dia dari apa yang mereka persekutukan. Begitu Allah menyebut tentang dirinya. Inna Allah yumsikus samawati wal ard an tazula. Surat Fatir pula. Sesungguhnya Allah menahan langit dan bumi supaya jangan lenyap, supaya jangan jatuh langit. Siapa yang menahannya? Padahal langit itu dibina tanpa tiang. Siapa yang menahan? Bulan, bintang, matahari, segala-gala yang ada di dalamnya. Siapa yang menahannya? Yang menahannya adalah Allah Azza wa Jalla. Jika demikian gambaran keagungan kursi Allah. Jika demikian gambaran keagungan kursi Allah dan arasy-Nya. Padahal itu semua adalah makhluknya. Lalu bagaimana keagungan dan kebesaran zat Allah yang tiada tandingan baginya dan tiada penyerupaan? Bayangkan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berkali-kali dalam Quran menyuruh agar kita tadabbur Al-Quran. Sampai Allah katakan pada surat Muhammad ayat 24, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran? Atau hati mereka sudah terkunci mati? Ini maksudnya. Allah suruh agar kita renung kandungan Al-Quran. Betapa hebatnya, betapa tingginya, betapa agungnya Allah Subhanahu wa taala. Dan atas dasar itulah di antara rahasia ayatul kursi diakhiri dengan wa huwal aliyyul azim, dan Allah Maha tinggi lagi Maha besar. Ia membawa makna al-azamah fi zatihi, itu agung pada zat Allah. Nabi larang kita memikirkan zat Allah. Nabi larang nak mencari hakikat zat Allah. Allah Maha Ghaib.
Jangankan zat Allah, makhluk Allah pun ada yang kita tidak boleh terlalu bahas panjang lebar. Roh umpamanya. Allah berfirman pada ayat 85 surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu bin amri rabbi. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang roh. Jawab saja, hai Muhammad, kepada yang bertanya, roh urusan Tuhanku. Lalu apa kata Allah selanjutnya? Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Sebab kamu, Allah tidak beri ilmu kecuali sedikit sekali. Roh makhluk, ciptaan Allah, itu pun kita tak boleh fikir banyak. Sebab dia urusan Allah. Macam mana zat Allah kita nak fikir? Apa kata Nabi dalam bab ini? Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dhatillah fatahlaku. Coba renung makna hadis ini. Fikirlah olehmu makhluk ciptaan Allah. Fikir. Tapi jangan kamu fikir akan zat Allah. Pasti kamu akan binasa. Fikir tentang bulan, bintang, matahari, pokok ini, binatang ini. Fikir. Itu makhluk Allah. Fikir. Wala tafakkaru fi zatillah. Jangan fikir akan zat Allah. Fatahlak. Bila zat Allah fikir, fatahlak. Apa maknanya? Orang tersebut akan biul. Orang tersebut akan gila. Orang tersebut akan sewel. Itu sebabnya ada istilah dalam kalangan orang-orang Melayu, gila isim. Itulah dia. Bahas sangat tentang zat Allah, akhirnya gila. Kita selalu panggil dengan gila isim. Na'udzubillah min zalik. Nabi dah sebut dah. Zat Allah jangan difikir. Makhluk saja ada yang kita tak dapat fikirkan. Apalagi yang maha ghaib. Yang kedua, dia membawa makna juga selain daripada keagungan pada zatnya. Yang kedua, al-azimu fi sifatihi wa qadarihi wa sya'ni. Keagungan pada sifat-sifat Allah. Keagungan pada kekuasaannya, urusannya. Agung belaka. Allah disifati dengan seluruh sifat kesempurnaan. Kesempurnaan sifat-sifatnya mengatasi segala kesempurnaan. Dia agung dalam segala sesuatu. Dia maha agung dalam rahmatnya. Dia maha agung pada kodratnya, dalam pemberiannya, dalam hibahnya, dalam keindahannya, dari sudut kedekatannya, maha dekat. Allah berfirman dalam Al-Quran. Dekatnya Allah dengan kamu lebih dekat daripada dekatnyamu dengan urat lehermu. Urat leher ni dah bersama leher. Betapa dekatnya Allah menggambarkan kedekatannya dengan kita adalah lebih dekat daripada urat lehermu sendiri. Allahu Akbar. Dalam pemberiannya, dalam ketinggiannya. Jadi keagungannya bersifat mutlak. Dia berfirman di dalam hadis qudsi. Coba dengar apa kata Allah dalam hadis qudsi. Al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari. Faman naza'ani wahidan minhuma qadzaftuhu finnar. Kebesaran adalah selendangku. Keagungan adalah pakaianku. Kata Allah. Oleh sebab itu, sesiapa yang ingin mencabut daripadaku salah satu dari dua sifat itu, kebesaran
Dan pakaian Allah, dia hendak ambil pula, apa kata Allah? Niscaya pasti aku akan campakkan dia ke dalam neraka. Begitu ancaman Allah kepada orang yang sombong, bongkak, kononnya hebat daripada orang lain, segala-galanya. Tak mau tunduk pada Allah, tak mau tunduk dengan ketetapan Allah. Mudah-mudahan kita terhindar daripada sifat demikian, sebab Allah sangat murka. Nah, yang ketiga, al-azimu fi af'alihi. Keagungan Allah pada perbuatan-perbuatannya. Segala perbuatan Allah Subhanahu wa taala berpunca daripada kebijaksanaannya yang maha luas. Keadilannya, kurnianya, kehendaknya yang pasti berlaku. Dia berbuat dengan sendirinya tanpa memerlukan kepada penolong, tanpa sekutu seorang pun jua. Perbuatan Allah. Menaikkan seseorang jadi leader, pemimpin, menurunkan orang dari berkuasa menjadi rakyat biasa. Kerja Allah. Bukan kerja penyokong. Kerja Allah. Tu'til mulka man tasha. Engkau, ya Allah, memberi kekuasaan kepada siapa yang engkau kehendaki. Wa tu'izzu man tasha. Engkau akan muliakan siapa yang engkau kehendaki. Wa tudhillu man tasha. Engkau akan rendahkan siapa yang engkau kehendaki. Semua milik Allah. Itu sebabnya andai kata kita berusaha untuk menjadi pemimpin, lalu tak jadi, jangan frus. Orang beriman tidak akan frus. Sebab Allah Maha bijak. Barangkali dengan tidak jadi pemimpin itu better. Lebih baik daripada jadi pemimpin kelak akan menzalimi rakyat. Orang beriman lain. Dia memandang sesuatu berbeza dengan orang yang dangkal imannya. Mengaku beriman, tetapi tidak belajar sifat-sifat Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan, semakin banyak nama-nama Allah kita fahami maknanya, terasa tak betapa kerdil dan kecilnya kita? Itu sebabnya siapa yang bongkak sombong, bermakna dia telah ambil pakaianku. Siapa yang berbuat demikian, aku akan humban dia ke dalam api neraka. Nauzubillah min dzalik. Itu sebabnya pelajaran pertama tadi, sujud. Dengan sujud itu menunjukkan dia bongkak ke atau dia humble, merendah diri? Yes. Orang macam itu orang yang layak masuk syurga. Nah, sekarang kita berpindah pula kehebatan nama Allah Al-Azim. Di antara kehebatan nama Allah Al-Azim, di sini Ustaz kumpul 5 kehebatannya. Coba kita tengok satu demi satu. Yang pertama, hanya Allah yang Maha Esa yang boleh diagungkan secara mutlak. Hanya Allah. Tidak dibolehkan seorang pun dari kalangan makhluk yang diagungkan sebagaimana dia mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Hanya dia, yakni Allah satu-satunya yang berhak diagungkan dengan seagung-agungnya. Oleh sebab itu, setiap hamba wajib mengagungkan Allah dengan hatinya, dengan lisannya, dan anggotanya. Di antara bukti kita mengagungkan Allah dengan anggota, kita rela sujud. Meletakkan dahi yang mulia ini setaraf, sejajar dengan kaki. Lisannya, Allahu Akbar. Coba dalam salat, semua pergerakan kita Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecuali dari rukuk ke i'tidal, Sami Allahu liman hamidah. Semua itu memaknanya kita membesarkan Allah dengan lidah,
Dengan hati, dengan hati, dalam hati kita tidak ada yang lebih besar daripada Allah. Yaitu dengan bersungguh-sungguh mengenalnya. Untuk membesarkan Allah, impossible. Mustahil bila Allah tidak dikenali. Ini cara mengenal Allah ini melalui Al-Asma'ul Husna dan melalui ayat-ayat Quran. Itu sebabnya kalau Ustaz minta bantuan para jemaah sekalian, mari kita bantu markas-markas tahfiz dan orang-orang yang tidak berkemampuan. Lihat tu Ustaz mention, walaupun kitab Ustaz ada dekat 40-50 kitab, tapi Ustaz cenderung kepada akidah dan tafsir. Karena memahami itu membuat manusia menjadi humble, tawadhu, tidak sombong. Yes, itu puncanya. Sebab menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, cara mengenal Allah ada dua. Pertama dengan atau melalui Al-Asma'ul Husna, yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Termasuk ayat Al-Quranul Karim kita fahami, tadabbur. Dan di antara bukti keagungannya ialah sikap tidak membantah terhadap segala ciptaan dan syariatnya. Itu sebabnya kita senantiasa bila datang dari Al-Quranul Karim atau hadis Nabi yang sahih, tak lain, sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami patuhi. Kita tidak akan bangkang. Cuma Ustaz pernah sebut, macam mana pun hasrat ingin mentaati Allah, lagi-lagi mustahil kalau tidak suka mendengar. Itu sebabnya ayat berbunyi sami'na dahulu baru wa'ta'na. Karena sami'na dia berperanan untuk himpun ilmu. Wa'ta'na itu baru amal. Mana lebih dahulu? Ilmu atau amal? Amal dahulu. Maaf, ilmu mesti dahulu. Dengan ilmu barulah amalan kita tepat dan betul. Okey. Kehebatan yang kedua. Segala makhluk yang agung, walaupun sampai di mana keagungannya, jauh jaraknya, namun semua mereka di dalam penjagaan dan pengetahuan serta kekuasaan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yumsikus samawati ala isba' wal ardina ala isba' wal jibala wasyajara ala isba' wal ma'a wathura ala isba' thumma yahuzzuhunna fayaqul anal malik." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis sahih. Coba dengar baik-baik. Sesungguhnya Allah menahan seluruh langit dengan jarinya. Allah menahan langit, seluruh langit ditahan oleh Allah dengan jarinya. Seluruh bumi dengan jarinya. Dan gunung dan pohon dengan jarinya. Air dan tanah dengan jarinya. Kemudian dia menggoncangkan semuanya. Lalu berfirman, "Aku adalah Raja." Hadirin dan hadirat, begitu tingginya salafus saleh. Mereka apabila menyebut tentang tangan Allah, bila menyebut tentang jari Allah, mereka tidak akan gerakkan tangan mereka atau jari mereka. Bimbang orang yang mendengar menyamakan jari Allah dengan jarinya. Itu sebabnya Ustaz tahan tangan Ustaz, jari Ustaz daripada, sebab bimbang orang yang melihat itu menyamakan tangan atau jari yang dia sebut itu macam itu jari atau tangan Allah. Itu sebabnya salafus saleh
Dia akan genggam tangannya bila sedang bercakap tentang jari atau tangan Allah. Coba tengok betapa hebatnya pemahaman mereka terhadap keagungan Allah Azza wa Jalla. Golongan macam itu yang kita perlu ikut. Kalaulah makhluk yang besar lagi agung itu semuanya berada di dalam jari jemari Allah yang Maha Agung, maka bagaimana kita mampu menggambarkan keagungannya? Langit dia tahan dengan jarinya saja. Sungguh tepat firman Allah yang kita baca tadi, menyebut tentang sikap orang-orang kafir. Wa ma qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminih subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya, padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat, dan langit digulung dengan tangan kanannya. Maha suci Tuhan yang maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan. Ayat ini menggambarkan betapa kebesaran dan kekuasaan Allah, dan hanya Dialah yang berkuasa pada hari kiamat. Itu sebabnya kata ulama tafsir Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti di dalam tafsirnya Adwa'ul Bayan, mengapa Allah sebut dalam surat Al-Fatihah Maliki Yaumiddin? Padahal nama Allah bukan hanya Malik. Khalik boleh, Alim boleh, Sami boleh, Basir boleh. Tapi mengapa di depan Yaumiddin, hari pembalasan, Allah letakkan namanya Malik, yang memiliki, yang menjadi raja? Maknanya yang paling berkuasa pada hari itu hanya Allah. Makhluk, hatta malaikat, manusia, tak boleh bercakap kecuali dengan izin Allah. Lihat, itu sebabnya kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti dalam kitabnya Adwa'ul Bayan, yang terkenal dengan tafsir Quran dengan Quran, itu kata beliau, mengapa Allah Subhanahu wa taala letak Malik? Karena tak ada satu pun yang boleh bercakap, apalagi berkuasa, kecuali dengan izin Allah. Okey, kita teruskan dengan kehebatan yang ketiga. Di antara kehebatan keagungannya ialah Dia tidak mengambil isteri dan anak. Kita perlu isteri, perlu anak karena kita lemah. Karena kita memerlukan pertolongan untuk masak makanan kita, untuk cuci pakaian kita, untuk gosok pakaian kita, untuk kita perlu kepada anak supaya anak boleh tolong kita. Allah Subhanahu wa taala tidak perlu isteri, tidak perlu anak, menunjukkan akan keagungannya. Ini tidak bermakna manusia apabila mahu dikatakan hebat lalu tidak beristeri. Itu salah. Malah Nabi sangat galakkan. Bukan hanya beristerilah kamu, perbanyakkan zuriatmu. Itu menjadi kebanggaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada." Dan bahwasanya maha tinggi kebesaran Tuhan kami, Dia tidak beristeri dan tidak pula beranak. Maksudnya maha tinggi keagungannya. Keagungannya mengatasi segala keagungan. Tiada sekutu pada kekuasaannya, pada rububiyahnya dan pada uluhiyahnya. Di antara kehebatan keagungan Allah ialah Dia maha suci dan bersih
dari segala sifat kekurangan dan keaiban. Dia tidak serupa dengan siapapun juga. Itu sebabnya Allah sebut dalam surat Al-Ikhlas, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Semuanya membawa makna itu. Yang keempat, kehebatan nama Allah Al-Azim. Di antara kehebatan dan keagungan Allah Al-Azim yang tidak dimiliki oleh seluruh makhluknya, ialah Dialah yang menganugerahkan keagungan dan kebesaran kepada sebahagian makhluknya. Allah angkat si fulan jadi raja. Allah angkat si fulan jadi sultan. Allah angkat seseorang jadi presiden, jadi PM. Jangan lupa, dia jadi itu semua bukan dengan sendirinya, tapi Allah yang bagi. Oleh sebab itu, kalau dia merasa bangga dan besar, awak kena ingatlah siapa yang bagi awak. Tentu saja yang bagi itu lebih besar dari awak. Bukankah itu maksudnya? Itu maksudnya. Sebahagian manusia dibesarkan olehnya dengan kekayaan, sebahagiannya dengan kedudukan, sebahagiannya dengan ilmu pengetahuan. Semuanya ini anugerah ilahi. Oleh sebab itu, bukan saja orang kaya, orang yang berkuasa, orang yang banyak ilmu pun jangan sampai sombong. Sebab ilmu yang awak miliki itu anugerah ilahi. Jangan sombong. Malah bantu orang lain dengan ilmu yang awak miliki. Sebar-sebarkan. Namun demikian, kebesaran yang mereka perolehi hanya dari satu sudut sahaja. Tetapi tidak pada sudut yang lain. Kalau dia orang kaya, barangkali dia tidak ada pangkat yang tinggi. Barangkali dia kaya, tapi dia tidak ada ilmu yang tinggi. Ada orang yang berilmu tapi hidupnya miskin. Macam itu. Maknanya bukan ketinggian makhluk secara mutlak. Beza dengan Allah. Allah keagungannya itu mutlak dari semua angle, semua sudut. Sedangkan kehebatan dan keagungan di sisi Allah meliputi segala-galanya. Yang kelima, yang terakhir, tentang kehebatan Allah, keagungan Allah. Kelebihan Allah mencakupi segalanya yang tidak mampu dikira banyaknya oleh seseorang. Tak boleh kita hitung. Apakah dari sudut bilangannya atau dari sudut caranya, ia meliputi semua tempat dan zaman. Hebatnya Allah itu sejak dahulu, sekarang, dan akan datang. Tidak berakhir keagungannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wallahu dzul fadlil azim." Dan Allah memiliki kurnia yang besar. Al-Baqarah 105. Adapun dari sudut bilangannya pula Allah menyebut dalam Al-Quran surat Ibrahim ayat 34. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika kamu menghitung nikmat Allah, tidaklah dapat kamu menghitungnya. Sebab sangat banyak bilangannya. Dia melipat gandakan ganjaran kebaikan dari 10 kepada 700 ganda dan seterusnya sehingga tidak terkira. Dari sudut kaifiat dan caranya kita tak tahu. Beriman saja. Jangan dicari-cari macam mananya, macam mana. Sebagaimana kata Imam Malik, Allah bersemayam sudah diketahui. Bagaimana cara Allah bersemayam kita jahil, tak tahu. Beriman Allah bersemayam wajib sebab ia tertera dalam Quran sebanyak 7 kali. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy-Nya. Wasu'alu anhu bid'ah. Bertanya macam mana Allah bersemayam bid'ah.
perkara baru yang tak sepatutnya ditanya. Sebab hingga baginda wafat, semua sahabat dari kalangan salafus saleh tak pernah tanya. Oleh sebab itu, bila kita tanya, maknanya kita buat perkara baru. Itu maksud Imam Malik. Dengan kaedah, al-istiwa'u ma'lum, wal kaifiyatu majhul, wal imanu bihi wajib, wasu'alu anhu bid'ah. Allah bersemayam, sudah termaklum. Maknanya kita ketahui. Macam mana kita ketahui? Allah yang sebut dalam Al-Quran. Bukan sekali, 7 kali pula tu. Wal kaifiyatu majhul. Bagaimana Allah bersemayam, kita jahil. Beriman Allah bersemayam wajib. Bila tak beriman Allah bersemayam, maknanya kita tidak beriman sebahagian dari ayat Quran. Wasu'alu anhu bid'ah. Bertanya macam mana Allah itu bersemayam, itu perkara baru yang patut kita jauhi. Imani saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun." Tidak seorang pun mengetahui berbagai nikmat yang menanti, yang indah dipandang sebagai balasan bagi mereka atas apa yang mereka kerjakan. Allah sengaja sembunyikan sebagai surprise. Rajin-rajinlah menghadiri majlis ilmu, sebab janji Allah melalui lisan Rasulnya. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Kita belum rasakan sekarang, tapi itu nanti. Ketika meniti siratal mustaqim. Lihat betapa menyesalnya orang ketika itu, susah menjalani siratal mustaqim, gara-gara tidak suka menghadiri majlis ilmu. Tak suka mendapat nasihat-nasihat yang berguna demi kebaikan beragama. Adapun tentang tempat dia melebihkan ganjaran beribadat pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah dan Masjidil Aqsa. Allah Subhanahu wa taala lebihkan. Jangan tanya, mengapa tempat itu saja? Jangan tanya. Sebab dalam Quran ada disebut oleh Allah. Jangan kamu tanya apa yang telah Allah tetapkan. Tapi Allah lah yang patut bertanya apa yang kamu lakukan. Jangan tanya. Tapi Allah lah yang berhak bertanya. Ustaz buat contoh. Kita ada ayam 10 ekor. 3 daripadanya kita pelihara. Karena cantiknya bulunya, kita gemar menjaga atau memiliki ayam yang bagus, cantik. 5 ekor kita sembelih. Untuk kita makan, kita buat kenduri. Dah 8. Yang 2 lagi, kita hadiahkan pada orang lain. Ownernya, ayam yang 10 ekor itu, ownernya berhak berbuat apa yang dia mau. Dia simpan ke, dia sembelih ke, dia hadiahkan. Betul tak? Ayam tak layak bertanya, mengapa engkau pilih bulu? Mengapa engkau tidak adil dalam hal ini? Mengapa kami disembelih? Macam itulah lebih kurang. Manusia tak boleh tanya, mengapa aku jadi macam ini? Mengapa hidungku pesek, tidak macam orang lain, mancung? Mengapa kulitku hitam, tidak macam orang lain, putih? Mengapa? Nah, itu bukan kerja kita. Itu sebabnya Allah tadi menyebut dalam Quran, jangan kamu tanya apa yang Allah buat terhadap dirimu, tapi Allah lah yang berhak untuk bertanya
apa yang kamu buat. Lihat macam mana Quran mengajar kita supaya senantiasa tawaduk dengan ketetapan Allah. Apatah lagi Nabi pernah bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Allah tidak lihat pada rupamu, Allah juga tidak lihat pada duitmu, hartamu, tapi yang Allah lihat hatimu, yaitu iman, akidah, dan Allah lihat amalanmu, perbuatan, sikap kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba tengok, bila kita faham Quran, faham hadis, kita laksanakan dalam kehidupan sehari-hari, dia akan jadi cantik. Dia akan cantik. Orang akan respect dan hormat. Walaupun ada orang yang memfitnah, itu biasalah. Sebab syaitan kan ada dua jenis. Ada syaitan jin, ada syaitan insan. Sebagaimana firman Allah pada ayat 112 dari surat Al-An'am. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah Allah jadikan bagi setiap nabi itu musuh. Pertama musuhnya dari syaitan insan, yang kedua dari syaitan jin. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Kita teruskan sedikit lagi. Sedangkan kelebihan masa atau zaman pula seperti kelebihan bulan Ramadan, 10 malam terakhir bulan Ramadan serta 10 pertama dalam bulan Zulhijjah. Semua itu Allah dah tetapkan. Jangan tanya. Selagi ada dalilnya, kejar. Okey, sekarang kita masuk. Jika nama Allah Al-Azim disebut secara bergandingan. Bila disebut secara bergandingan, apabila nama Allah Al-Azim disebut secara bergandingan, kita langsung saja, karena masa dah tak banyak lagi, apalagi hari ini hari Jumaat, kita dah biasa dengan Ayatul Kursi. Cuma Ustaz nak jelaskan, mengapa pada penghujung Ayatul Kursi itu, Wahuwal Aliyul Azim. Itu sebenarnya yang Ustaz maksudkan. Penjelasannya, Allah memiliki sifat kesempurnaan di dalam namanya Al-Ali, yaitu Maha Tinggi. Dia juga memiliki sifat kesempurnaan yaitu Al-Azim. Mengapa dua-dua ini Allah kepilkan? Kalau Allah sebut Al-Ali, dia Maha Tinggi, kita dah tahu dah ketinggiannya mengatasi segala-galanya. Dikepil pula dengan Allah Maha Agung atau Maha Besar. Ia memberi isyarat. Selain Allah itu Maha Tinggi, dia juga Maha Besar. Sebab manusia kadang-kadang dia itu tinggi, tapi dia tidak punya kedudukan yang tinggi. Ada juga orang yang kedudukannya tinggi, tapi fizikalnya rendah. Fahamlah. Tapi Allah memiliki kedua-duanya. Itu yang kita sebutkan tadi. Keagungan Allah ini adalah mutlak. Bila bergandingan Al-Azim dengan At-Tasbih, ini firman atau sabda Nabi. Kalimatani khafifatani 'ala lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Dua bacaan zikir yang ringan di mulut, berat dalam timbangan amal baik, disukai oleh Allah yang Maha Pengasih, yaitu Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Maha suci Allah, aku memujinya. Maha suci Allah yang Maha Agung. Gabungan antara nama Allah Al-Azim dengan tasbih, Maha suci Allah, menunjukkan bahawa kesempurnaan keagungan Allah sunyi atau suci serta bersih daripada segala kekurangan dan keaiban.
Allah Maha Agung, tapi kita kepilkan dengan Subhana, Maha Suci Allah. Jadi agungnya itu sunyi, suci, bersih daripada kekurangan. Itu makna Subhanallah, Maha Suci Allah. Mustahil, Maha Suci Allah daripada penyerupaan, penyengutuan, kejahatan dan keburukan. Mustahil terdapat di dalam kewujudan ini jenis makhluk yang terkumpul padanya. Dialah juga agung, dia juga adalah suci. Tak ada. Kecuali Allah Azza wa Jalla yang Maha Agung saja. Nah, sekarang sampai kita kepada bahagian kesan beriman dengan nama Allah Al-Azim. Di antara kesan positif jika seseorang beriman pada nama Allah. Nah, tepat 1 jam kita dah memperkatakan tentang makna Al-Azim di sisi Allah. Kalau kita betul-betul dengar dengan tekun, akan muncul dari diri kita ini beberapa kesan-kesan positif. Pertama, dia akan mengagungkan Allah. Dia akan mengagungkan syariat Allah. Ketetapan-ketetapan Allah, hukum hakam Allah. Dengan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesannya akan jadi macam itu. Dia akan jadi orang yang memperjuangkan sunnah Nabi. Sebab tidak ada seorang pun yang dapat mengalahkan pengagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Allah Azza wa Jalla. Yang paling hebat dalam mengagungkan Allah bagi kita umat akhir zaman adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya baginda wajib dijadikan role model atau contoh teladan. Kemudian kita maknanya akan mencontohi sahabat-sahabat Rasulullah dan salafus saleh. Nah, datang lagi salafus saleh. Karena mereka adalah murid Rasul. Mereka beriman terhadap firman Allah dan membenarkan serta mengamalkan kandungannya. Dalam bersikap, dalam mensikapi khabar, yakni berita daripada Allah. Seperti masalah sifat Allah, perkara ghaib, hakikatnya, merubah, menanyakan keadaan dan caranya, atau menyamakan dengan sifat makhluknya. Bersih. Para sahabat tidak akan buat macam itu. Macam kita sebut tadi. Kalau Allah katakan kursinya seluas langit dan bumi, memang Allah ada kursi? Cuma jangan tanya macam mana kursi Allah. Itu saja. Kalau Allah tadi sebut tangan dan jari jemari, jangan tanya macam mana tangan dan jari jemari Allah. Itu salafus saleh. Tidak ada takwil-takwil. Robah kepada makna lain. Ustaz bercakap tentang salafus saleh. Ya? Siapa yang ingin meyakini selain itu, silakan. Ustaz hanya pendedahan. Bukan tidak menghina pihak lain. Bukan. Pendedahan saja. Up to you. Make your choice. Kita ada hak untuk memilih. Ingat, pilihan mesti tepat. Sebab yang paling menentukan di padang mahsyar, mahkamah ilahi, Allah hakimnya. Saksi Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita umat akhir zaman. Mengapa kita tidak dekat kepada Al-Quran? Sebab itu adalah kalam hakim di sana. Mengapa kita tidak dekat dengan sunnah Nabi? Sebab Nabi akan dipanggil untuk jadi saksi bagi umat akhir zaman. Kita yakin apabila kedua-dua pihak ini, hakim dan saksi, memihak pada kita, memang syurga tempatnya. Tapi apabila hakim dan saksi tidak menyebelahi kita, na'udzubillah. Na'udzubillah min dzalik. Yang kedua, kesan iman kepada Allah yang Maha Agung. Dalam mensikapi perintah, mereka akan mentaatinya dengan penuh cinta dan pengagungan.
Mereka bersungguh-sungguh untuk mendapat keredaan Allah, meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah, mengamalkan seluruh perkara yang wajib, dan bersegera dalam kebaikan. Pengagungan dan kecintaan mereka kepada Allah menjadi saksi atas tauhid dan ibadat kepada mereka. Sebagai contoh, beberapa hari ini Ustaz war-warkan, mari kita bantu sama-sama Markas Hafiz, umat Islam di beberapa negeri yang minta dikirim buku-buku tafsir dan akidah. Ustaz ingin bantu. Tapi bantu Ustaz, macam mana hendak cetak, macam mana hendak kirim pada mereka. Ustaz tidak ada kemampuan dari sudut itu. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Bertubi-tubi datang bantuan daripada para jemaah dan para pemirsa sekalian, walaupun dalam jumlah yang berbeza. Hatta RM10, hatta RM5, hatta RM50, hatta RM100, RM500, RM1,000, RM2,000. Allahu Akbar. Bukan itu masalah. Bukan banyaknya. Ikut serta. Ikut serta. Kalau kita lakukan itu dengan ikhlas, ini yang namanya kita melabur untuk akhirat. Berterus-terusan dia akan menjadi amal jariah kita. Apalagi orang yang mendapat dan mengamalkan kandungan kitab-kitab tersebut menjadi orang baik. Semuanya itu pulangan kepada kita yang menyumbang. Allahu Akbar. Begitu agama kita. Itu sebabnya orang yang ada iman tentang itu, mereka tidak merasa berat untuk menyumbang semampu yang boleh. Itu sebabnya ada jemaah yang tanya, Ustaz, dalam masalah menyumbang kitab ini ada syaratnya kah? Ustaz kata tak ada syarat. RM5 pun boleh. RM10 pun boleh. Sesuai dengan kemampuan. Sebab Allah dah berfirman pada ayat terakhir surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Okey, yang ketiga. Yang ketiga, dia akan senantiasa mengagungkan apa saja yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang berkaitan dengan tempat, zaman, amalan dan individu-individu tertentu. Allah besarkan, lalu kita besarkan. Individu umpamanya, Allah Subhanahu wa taala muliakan dan besarkan Nabi Muhammad, kita pun muliakan Nabi Muhammad. Apabila disebut saja nama baginda, kita sambut dengan salawat dan salam. Begitu juga terhadap Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Begitu juga terhadap Al-Quran. Ini semua adalah sesuatu yang Allah besarkan. Kita pun punya sikap mesti membesarkan apa yang dibesarkan oleh Allah. Dia akan mentaati Allah dan tidak mendurhakainya. Akan mensyukuri nikmat Allah dan tidak akan mengkufurinya. Mengingati Allah dan tidak akan melupakannya. Dia akan bersungguh-sungguh mengagungkan Allah dari segala angle. Nah, adapun bahagian yang terakhir, ini hanya beberapa doa dengan menggunakan nama Allah Al-Azim. Bagus kita amalkan doa ini. Sebagaimana tadi Ustaz ada sebut. Pertama sekali, Nabi bersabda, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Dua bacaan zikir yang ringan di mulut, berat dalam timbangan, disukai oleh Allah yang Maha Pengasih, yaitu Maha Suci Allah, aku memujinya, Maha Suci Allah yang Maha Agung. Ini semua kita dah hafal dah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sedang menggosok pakaian, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Sedang memasak, sedang menidurkan cucu, apa saja kerja-kerja yang baik, tempat yang baik tentunya,
Banyak-banyaklah. Sedang driving, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Berikutnya, a'udzubillahil azim wa biwajhil karim wa sultanihil qadim minasyaitanir rajim. Aku berlindung kepada Allah yang Maha Agung dengan wajahnya yang maha mulia dan kekuasaannya yang abadi daripada syaitan yang terkutuk. Hadis riwayat Abu Dawud, sahih menurut Syekh Albani. Hadis riwayat Abu Dawud. Dan derajatnya sahih. Hadis yang lain lagi, Allahumma hfazni min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bi'azamatika an utala min tahti. Ya Allah, peliharalah aku dari depan, peliharalah aku dari belakang, peliharalah aku dari kiri dan kanan. Aku berlindung dengan kebesaran-Mu agar aku tidak disambar dari bawahku, apakah oleh ular ataukah oleh bumi yang longsor sehingga aku jatuh ke dalamnya dan lain-lain. Ada perkataan wa a'udzu bi'azamatika. Azamah itu adalah sifat masdar daripada al-azim. Ustaz teringat seorang jemaah, Allah yarham. Beliau menceritakan pada ustaz, zikir ini, wirid ini ada di dalam kitab wirid Rasulullah pagi dan petang. Lalu jemaah tersebut mengamalkannya. Apa kata beliau memberitahu ustaz? Ustaz tahu tak? Barangkali berkat saya mengamalkan wirid ini, dia sebut ini, yang antara lain wa'udzu bi'azamatika an ughtala min tahti. Aku mohon perlindungan ya Allah daripada terporok, terjatuh, tersorok ke perut bumi. Berkat mengamalkan itulah Ustaz, saya kira saya dilindungi oleh Allah. Hanya beberapa minit saja saya meninggalkan Highland Tower. Semua kita tahu Highland Tower, satu bangunan yang runtuh di bukit antarabangsa. Saya tergerak hati untuk keluar. Tak berapa lama kedengaran jatuh. Jatuhnya tentu saja ada kaitannya dengan tanah longsor. Ustaz diberitahu ya. Ustaz jawab, barangkali ada benarnya. Karena puan telah minta perlindungan pada Allah agar dilindungi dari kejahatan yang datang dari depan, dari belakang, kiri, kanan, atas, dan bawah. Nah, jangan lupa amalkan wirid Rasulullah pagi dan petang. Nah, yang terakhir, ini juga bagus untuk diamalkan, juga hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Allahumma rabbas samawati sab'a wa rabbal arsyil azim kun li jaran min fulan ibni fulan wa ahzabihi min khalaiqik an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha azza jaruk wa jalla sana'uk wa la ilaha illa anta. Artinya, ya Allah, Tuhan penguasa 7 langit, Tuhan penguasa arasy yang agung, jadilah engkau pelindung bagiku dari Fulan bin Fulan. Sebut nama orang yang jahat pada kita, yang hasad, dengki, suka memfitnah kita. Sebut nama orang itu. Jadikanlah engkau sebagai pelindung bagiku daripada kejahatan si Fulan dan si Fulan. Sebut namanya. Dan para kelompoknya atau penyokong-penyokongnya dan dari kalangan makhlukmu. Jangan ada seorang pun dari mereka yang menyakitiku atau melampaui batasan terhadapku. Sungguh kuat perlindunganmu, ya Allah. Sungguh agung pujianmu. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah.
Ini bolehlah dikategori sebagai wirid pelindung daripada malapetaka. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini selama 1 jam 15 minit macam biasa. Nah, berikut ini Ustaz akan jawab semampu yang boleh dari pertanyaan-pertanyaan daripada para jemaah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.